Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna nangeqqipparput. IT-79-ip Nuumminngaanneersup aamma I-69-ip Ilulissaninngaanneersup unamminerat maannakkut malinnaaffigivarput. Muminnermi IT-79 qulingiluaaqqalluni siuaqqavoq. I-69-ermiut maannamut ataaseraartut. IT-79-ip isertitsisarnera I-69-ip unikaallatsisimaaleraluaraa, taamaattoq muminnissaq qanilliartornerani IT-79 tulleriiginnarnik isertitsinikuuvoq. Inuit Timersoqatigiiffiit 1979 tassa taanna ateqaatigivaat, taanna Københavnimi kalaallit ilinniartuusut, ilaatigut Fælledparkenimiuunerusoq arsaattartut aallartinnikuuaat. Maannakkut FC Nanoq taanna atorneqarneruvoq, kalaaleqatitta imaluunniit nunatsinnut attuumassuteqartut Danmarkimi najugaqarnerminni arsaattartuusarneranni, kisianni IT-79-ip Københavnimi atuunnerata nalaani aamma nunatsinneersorpaalussuit. Ilagiit taakku aqqusaartarnikuuaat ilaasa sukisaarsaatitut atorlugu, aammali ilaatigut aamma unamminermi ingerlatsiffiusarnikuulluni. Tamatuma kingorna aatsaat 2000-ikkut aallartereersut IT-79 siornatigut Danmarkimi IT-79-imi peqataasarnikuusut peqatigiiffik nunatsinnut nuutsinnikuuaat. Aamma taassuma aallartinnerata kingorna peqatigiiffik taanna isikkamik arsaattarnermi silami aammalu illup iluani arsaattarnermi nunatsinni sunniuteqarluarnikuuvoq, aammalumi ataasiarlutik silami arsaannermi nunatsinni pissartaanikuullutik straffeqattaartoqareersoq Qeqertarsuarmi pissartaanikuullutik. Aammalu immaqa Nuummi sunniuteqangaatsiarluni ila. Ila. Unammeqatigiinnernut siuarsaataangaatsiarpoq. Nå, pisarnerminngaanniit sivikinnerulaartumik uninngalaariarlutik minutsit 10 15-iusaraluartut isumaqatigiinnerup kingorna. Immikkoortuappaa. Qanormita målerpassuarnik takussanerluta imaluunniit I-69 qanormita iliuuseqarniarpa. Kaaleeraq isertinneqarsimavoq. Abelsen. Tassa IT-79 målianut. Suu. Muminnissaq sioqqullugu Malik Mikaelsen. Ajunngitsumik arsaqarpoq aasiit. Kisianni aamma sungiusaasuutigigami. Kisianni aamma tassa eqqaatsiareerparput. Unamminerit tulliuttut IT-79-imut sakkortusussaapput. Taamaattumillu arsartut unamminermi taakkunani tulliuttuni pingaaruteqartuujumaartut. Aamma qasuersaallattaatinneqarnissaat uani unamminermi ilumaaginnaalluarparput. Kaaleeraq. Jørgen Kreutzmann. Julius Motzfeldt. Manni Thomsen isertitseraluarpoq. Målilli toqarpallaarnagit. Måli iluarsilaanngualaarlugit. Tassa taakku iluarsillattaarpaat paasiteqqannginnamik. Aap. Suu. Joshua Poulsen. Suu. Uani unamminermi. Ullumikkut unamminermi tamaginni dommerisaqattaarpoq. Hans Miki Geisler dommereqatigalugu. Ai. Manni Thomsen isertitsinissaminut periarfissarsilluaraluarpoq. Isertitsinngimmat. Taanna ileqquusannguatsiarami isertitsinngikkaangama paarlaatilaarlutik. Unamminerit tulliuttut pointitigut allatigulluunniit naligiiffioriataassappata unamminerni una tuittuni isertitat peqqutaaleriataarsinnaapput kikkut semifinalimi unammisuumaarnissaanni. Nuka Apia Broberg isertitsivoq. IT-79 quleraartillugu. qissiivilluni inissaqangaatsiarluni. Kaammilaannguarlugu taamaallaat isertikkamiuk. Soorlu aamma I-69-ikkut målimiittuat taarsersimagaat. Aap. Aqagu unamminerit ingerlaqqippata Aqissiaq I-69-ilu unammissapput. Taava unammineq kingulleq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aqagu aallartittussaq Nagdlunguup IT-79-illu unamminerat pissanganarsinnaalluarpoq. Angutitaq Brobergip arsaq siumut ingerlanniarlugu iluatsinngitsoorpaa. Aatsaat kampi siulliugaluartoq ukununnga malunnarpoq tullianut sipaakannilereersoq. Suu. Una pulja ukua pingaartumik pingasut semifinalimut anngunniutingaatsiartussaagunartut eqqarsaatigalugit taakku ullut tulliuttut unamminissaat sakkortussagunarami. Taava pissanganarumaarpoq puljap aappaani B-67 aallartilluarpoq. Taava kikkut semifinalimut anguteqataajumaarnersut ullut tulliuttut aatsaat paasiniarsiartulerumaarpoq. Young Guns ullumi N-85-imut ajugaapput, taamaasillutillu aamma pointinnillutik. Young Guns aqagu SAK-mut unammissapput. Taakku naligeqqaaleraluarput Young Gunsikkut N-85-ilu. Suu. Naggataatigut aatsaat naammassileramik målinik katapallileraluarpaat. Tassa ullumikkut unamminerit maannamut naammassereersut unamminermi siullermi B-67 SAK-mut ajugavoq 19-4. Taava unamminerup tulliani Young Guns Futsal N-85-imut tallimaraarluni ajugaavoq, Young Guns marloraartut. Taava unamminerit pingajuanni naligiiffioqisumi Nagdlunguaq Aqissiamut ajugaavoq sisamaraarluni, Aqissiaq pingasoraartoq. Sekundit kingulliit tikillugit unammineq pissanganaannavippoq. Uku unammisut qivialaassagaanni sukkassutsimiippasinnerupasupput. Aap. Timitik mianersorpasupput. Immaqa aamma takusinnaakannilereersimagaat kikkut ajugaasussaalersut taamaattumik. Suu. Una frisparkiusutut nalilerneqarpoq, mumereernermi frispark siulleq. I-69-ip frisparkertitsinera siulleq. Isertillualaavikkaluarpaa Angutitaq Brobergip. Silami arsaannermi Angutitaq illersuisuniikkajunnerusarpoq. Leo Pedersen Jørgensen isertitseriarnissamut periarfissarsilluaraluarpoq. Iluatsikkallaarnagu. Hans Karl Berthelsen uani unamminermi isersimavallaanngilaq. Suu. Iligiinni kisianni siusinnerusuni sunniuteqarluartartorujussuuvoq. Takussavarput aamma Kaassannguaq Zeeb iligiit allattorsimaffiannut ilanngunneqareersoq. Maanga apuuteriaruni qanoq isersimatigisarumaarnersoq. Hans Karl Berthelsen. Aamma. Jørgen Kreutzmannimut tunniullugu. IT-79-ip isertitaasaartarmat Jørgen Kreutzmannip isertippaa. Tassa una eqqaasaq Kaassannguaq Zeeb ukununnga naleqqiullugu ukiukkaaneruvoq. Kisianni suli arsaqataasarpoq. Ilaana aamma arsaannerup iluani eqqarsariataallaqqittorujussuugami. I-69 periarfissarsiorpoq. Hans Karl Berthelsenimilli arsaarneqarput. Julius Motzfeldt takanna arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Iluatsippallaarnagu. Karl Abelsen. IT-79-ip målimiittua inisseqqareerpoq. Målimiulaarlugit. Målit nikingassutaasut qulit. Soorlu imaasiallaannarlugit angujuminaassasut. Suu, aamma arsarneq IT-79-ip aqulluarpaa I-69-ilu arsamik tigusiniariartoq. Tikipallallugu tunioraannerat akornusersorniapallattaramikku. Uku IT-79-ikkut eqqarsaatigalugit arsaaffik tamaat. I-69-ip frisparkertitsinerisa aappaat pivoq. Arsaaffik tamaviat atorlugu tassa arsaanniarsaripput. Sinaa atorluarniaqattaartupilorujussuugaat. Frispark. Eqqissisarneqalerpoq nummer 3, I-69-imi. Bror Olsen. Jorut. Julius Motzfeldtimut tunniullualaavikkaluarpaa. Aamma René Thomsen ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq målit unerujussuarnagit. Soorluuna takuneqarsinnaariartortoq kikkut tassa ajugaassanersut immaqa taariikannersinnaavoq. Suu. Kisianni suli minutserpassuugaluarput, kisianni suu, takusinnaavugut I-69-ermiut ilaatigut oqasulereersoq. Suu. René Thomsen. IT-79-ip isertitaasa aqqaneq aappaannik isertitsivoq. Aamma I-69-ermiut arsartui taakkupajaaginnaallattaarami. Suu, minutserpassuit ukua isersimasuusut isertarput. Takuttunngitsumilli IT-79 arsartuminik taarsiisarluni taamaasilluni nukiit agguataarluartorujussuullugit minutsit eqqarsaatigalugit. Suu. I-69-ip frisparkertitsinerisa pingajuat maanna pivoq. Aajuna. Mianersoqqussummik nummer 7 tunineqarpoq. Tassa Nukannguaq Frederiksen. Minutsit 12 sekundillu 45 amigaataapput. Tassa uani assigiinngissutaat takusinnaasarput I-69-ikkormiut kuluuppapajaajulluni arsaramik taava IT-79-ikkut arsaaffik tamarmiunerusoq atortarlugu. IT-79 periarfissarsiorpappoq aamma taanna frisparkitut nalilerneqarpoq. Frisparkertitsinerit sisamaat. Piffissap sivikitsup iluani pingasunik ilariataarpaat. Takoreerparput unamminerup ingerlanerani Angutitaq Broberg isimmitsillaqqippoq. Uani assersuisut eqquinnarlugit. Sinaaniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Arsaq unitsinnerliulaaramiuk Jan Inuk Nielsenip. Karl Abelsenip tunniulluartorujussuugaluarpaa. I-69 periarfissarsiorpoq. Tassa arsartui I-69-ermiut uninnganerulaaramik malunnartumik. Matti Frederiksen arsamik ingerlatsiniarnermini iluatsitsinngitsoq. IT-79 arsamik sinaaniit aallartissanngorpoq. Tassa taamatut tunioraappallaarani kisimiilluni arsamik ingerlatsiniaqattaarnerit IT-79 unitsipallattarpai. Iluatsippallaarnagu. Tassa ataatsikkut isersimasut tamakkipajaarlugit IT-79 taarsertarpai. Aamma una futsali qasunartorujussuarpasikkami. Jørgen Kreutzmann periarfissarsiorniartoq I-69-iminngaanneersup Jens Kaali Thorningip, Jensip akornuserpaa. Isertitseriarnissamut Marco Lynge periarfissarsingajavippoq. Minutsit qulit sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Tassa I-69-ermiut isertitsisutuaat Atti Frederiksen ilaa. Aap. Suu, aamma målmandip siuaqataaneratigut kukkuluttortoqarnerata kingorna taanna pivoq. Tamatuma kingorna imatut annertuumik isertitseriarnissamut periarfissarsiorujussuarnikuunngillat. Maannamut unamminermi uani IT-79 aqqaneq-marloraarluni isertitsinikoq periarfissarsiorpoq. Unamminermi siuliani Maniitsup timersortarfiani issiaviit issiavigineqarsinnaasut tamakkerlutik inoqarunareersut kisianni taamaattoq una unammineq ingerlasoq taamaattoq suli isiginnaariaqaluttorujussuuvoq. Suu. Aamma taamatut inersimasut futsalimi angutit inersimasut unammersuartinneqartarnerat aatsaat aappassaa maani Maniitsumi pigami. Ukiorpaalukasiit kingulliit. Maniitsumi. Ukiut tallimat matuma siorna. Aap. Una futsal eqqarsaatigalugu malunnartumik unammisaqattaarnerit ukiut tamaasa ingerlasaleriarmata siuariartorneq. Ilaana. Sukkasoorujussuarmik ingerlavoq. Aamma ungasissorsuunngitsukkut angutit inuusuttuaqqat U18-it unammisaqattaarnerat assersuutigissagaanni aamma sukkasoorujussuanngoreersut arsileriallaqqitsullu malunniuteqarlualereerput. Maannamullu aamma ilai angutinut peqataalereerlutik. Tassa timersuutini arlariinni Kinguaariinni kikkiartornerat ukiuni makkunani malunnarseqqavoq. Assersuutigiinnarlugu suloqarnermi poorskikkunni unammersuartoqarmat 18-iinnarni ukiuli arnat ataasiakkaarneranni pissartanngorpoq aammalu 20 ataallugit ukiulli arlalipparujussuit sunniuteqarluartutut inissereerlutik. Taamatuttaaq sisoraatinik qilaniuttartut unammersuarneranni taama pisoqarpoq. Aamma massakkut futsalimi aammalu qanittumi ippassaq tikillugu assammik arsarluni unammisaqattaarnermi kinguaariit nutaat sunniuteqaleriartornerat malunnarsisorujussuuvoq aamma 20 ataallugit ukiulli uumi sapaatip akunnerata ingerlanerani takutitsilluaqattaartut takusaqattaassajunnarsivavut illup iluani arsaannermi futsalimi. Periarfissarsingajavittaraluarput. Suu. Nunatsinni unammisaqattaarnissamut periarfissat imaluunniit illoqarfeqatigiinngisanut unammisaqattaarnissamut periarfissat annertoorujussuanngikkaluartut unamminerullu amerlarujussuarneq ajoraluartut. Taamaattoq futsalertartut nunatsinneersut arlallit nunatta avataani ajunngivissumik sunniuteqarluarlutik arsaateqataasarput, allaammi Danmarkimi pissartanngoqataasoqartarpoq. Danmark sinnerlugu unammisartunngortoqartarpoq. Ilaa Sverigemi pissarsiutigalugu unammisartunngortarlutik. Taamaattumik una arsaateriaaseq soorluuna arsaattartutsinnut tulluartorujussuusoq. I-69 team timeoutimik piumasaqarnikuuvoq, taakakkua IT-79-ermiut eqqissisimasorujussuarmik team timeout atorujoorpaat. Soorluuna aamma imatut ilungersorpallaarpasinnianngitsoq. Illuatungaani takusinnaavarput I-69-ermiut eqqartuinerorpasipput. Suu, aamma unammineq una sapinngisamik pitsaanerpaamik naammassiniassallugu eqqartugaasa ilagisinnaalluarpaat. Timeouti sunniuteqassanerpoq. Joo. Kisianni måli aqqanillit ilimagivallaanngilara. Suu. Kisianni angummannissaanut. Målit tulleriiaartut amerlarujussuannginnissaat uani pineqarnerusinnaavoq uku iligiit taama nikingatigitillugit. Sinaaniit I-69 arsamik aallartitsivoq, Markus Jensen. Siumoorivoq. Iliminillu tunisaqarani. IT-79-imiullu arsaq anisippaat. I-69 arsamik aallartitsissalluni. I-69 sisamariarluni maannamut frisparkertitsereerpoq. IT-79 mumereernermi suli frisparkertitsinngitsoq. Arimmi. Markus Jensen isertitsivoq. I-69-ermiut marloraartillugit. Aana takuarput qanoq målmandi peqiallannera iluatsillugu. Suu. Taamaalillutik IT-79-ermiut målmandi tamarmi isertitsiffigitipput. Aap. Ungasissuseeqqusaasoq dommeriusup Josva Poulsenip eqqaasitsissutigereermagu. Arsaanneq ingerlaqqissinnaanngorpoq. Arsaanneq eqqissiimeqqerpasippoq. Frisparkertitsingajalluinnaqqissaarpoq. Aamma una isertitseriarnissamut periarfissaq taimmaqa. Taannali IT-79 paninnguallarpaa. Una frisparki naatsorsuunneqarsinnaavoq. Ajaluarpoq. Ajakkaluarpoq. Suu. Assut iluatsitaarilaaqattaarput. Suu. Sunngilaaqattaalaarlutik. Minutsit tallimat sekundillu 25 amigaataapput. Suu. Assut tallimassaa I-69 frisparkertitsivoq. Frisparkertitseqqissagunik. Taanna straffiusussaassaaq. Målit unammisumik målissat saavaniippat imaluunniit namminneq målimik saavaniippat taanna apeqqutaanngilaq frisparkiugunik tassa. Suli ullumikkut taamatut straffemik isertitsisoqanngilaq. Suu, N-85 ataasiarlutik taamatut isertitseriarfigineqarnikuupput. Taannali iluatsinneqarani. Iserteriassanerlugu. Hans Karl Berthelsen. Målit sannerutaat eqquinnarlugu. Sinaanut anivoq målmandillu attoqqillannikuugamiuk. I-69 sukkasuumik isertissanerlugu. Iluatsinngilaalaarlugu nummer 12. I-69-iminngaanneersoq. Tassa Sofus Jonathansen. Iluatsinngilarlu aatsaannguaq. Hans Karl Berthelsen maannakkut periarfissarsiorpoq. Tassa IT-79 nunatsinni unammersuarnermi peqataasalermalli aallaqqaataaniit peqataasut ilaginnguatsiarpaat Hans Karl Berthelsen. Silami arsaannermi siullermi sunniuteqarluarlutik aallartipput. Sinaaniit Nagdlunguarmiut arsamik, I-69-ermiut arsamik aallartitsipput. Nick Johansen. Sofusi. Tassalu. Mål. Sofus Jonathansen. Isertitsimmat I-69-ermiut isertitaasa pingajuat iserpoq. Aajuna. Qulaatilaannguaannarlugu. Målip sannerutaa oriallaata ammunakkaarami. Minutsit pingasut sekundillu 55 maannamut amigaataapput. Tassa arsaattartut malugitinniarnissamut una periarfissarivaat. Kalaallit Arsaattartut Kattuffiat KAK suliniutaasa ilagigamikku Nordic Baltic Cup nunatsinniisinniarsaralugu. Kisianni aamma taamaakkaluartoq. Una frisparkiussaaq angutitaq Broberg tunuaniit nusukkamiuk. Soorlu aamma mianersoqqussummik tunineqassaq. Naamik, taamaappasinngilaq. Amungajaavikkamiuk. IT-79 mumereernermi frisparkertitsinera siulleq. I-69 Atti soorluuna måleriarniartoq. Suu, tassanngaanniit iserteriarsinnaavaa. Assa. Annernarsimassaaq. Suu. Sakkortungaatsiartorsuarmi isimmitsisarami. Taava tassa ullut tulliuttut unamminerit aallarniutaasut ingerlanneqarneranni unammisaqattaarnerit nalunaaqutaq marlunut aallartittarumaarput. Sisamanngorpat unammisoqassanngikkallarpoq. Taava inissinniunnermut appasinnerusunut qallunaatoorlugu krydskampini taasagaat tallimanngorpat nalunaaqutaq marlunut aamma aallartissapput. Taava semifinalit tallimanngorpat unnuk arfinermut taavalu arfineq-pingasunut piumaarput. Taava arfininngorpat taava tassa inissinniunnerit taakku sisamat naammassineqarumaarlutik. Qulutannguaq Titussen isertitseriarnissaminut periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Soorlu una unamminerup naammassinissaa utaqqipajaaginnarunarani. Sekundillu arriileqqalaarlutik. Suu. Amutitaq Broberg arsaarneqarpoq. Tassa I-69 tallimariarluni frisparkertitsinikuuvoq. Taamaattumik frisparkertitseqqissapput IT-79 meterit qulingiluani uasissusuminngaanniit strafferluni isertitseriartussanngortinneqarsinnaavoq. Ja, soorlumi. Frisparkiusinnaarpasikkaluarpoq. Måliuniarlugu. Frisparkiusutut nalilerneqarpoq taamaattumillu IT-79 strafferluni kikkunnukua frisparkertitsisimasutut nalilerneqartut. Suu. Straffertussaarpasipput. Arsamik kikkut tigummisuunerat apeqqutaatillugu ingerlatitseqqaaramigit qanoq naammassiumaarnersoq takoqqaalaarlugu. Kisiannili IT-79 strafferluni isertitseriassaaq Angutitaq Broberg takanna piareerpoq. Uniorluni suli ullumikkut. Suu. Meterit qulingiluaninngaanniit strafferluni isertitseriarnermi isertitsisoqanngilaq. Sulimi minutsit marluk. Suu. Aamma aana straffinutaaq. Suu. Immaqa qasulernerup kinguneriila. Suu. Kinaassava taava? Hans Karl Berthelsen. Tassa immaqa. Saamimminik isertitseriassalluni piareerpoq. Taanna. Aamma isertillugu. IT-79 isertitaasa 13-iat. Taamaalillutik uani unammersuarnermi straffemik isertitaq siulleq. Suu. Straffit assigiinngitsut marluupput. Tassa uuma målmandip imminut illersortarfiata iluani naalliineq, imaluunniit kukkuluttorneq. Joo. Meterinik arfiniliinnarnik takugisassaqarluni straffernermik kinguneqarsinnaavoq. Kisiannili ukua frispark arfinilinngoreerneranni kinguleruttut tamarmik straffiusartussaagami taakkua meterinik qulingiluani uassisulimminngaanniit isimmineqartarput. Tassa imaassinnaavoq unammisaqattaarnerit sivitsoriartornerani taakkua takullattaalersinnaassagigut straffit qanittunnguit taakku. Aamma unamminerup aallartimalaalernerani pisaqanngitsumik frisparkertitsisoqarnerit unamminerup naammassilivinnerani aamma ukununnga Unioqqutitsinermut kisinneqartunut ilannguppata taakkua apeqqutaaqataalersinnaagami. U-69-iminngaanniit Jens Gade Thorning isertitseriaraluarpoq. Minutsi ataaseq amigaataavoq. Jørgen Kreutzmann. Iluatsinneqqalaarlugu. Sekundit 35. Uani unamminermi IT-79 tassa ajugaasussanngorpoq, kisianni una iligiittut taamatut ajugaanertik inissikkamikku. Imatut immikkuullarivissumik arsartuartumik toqqaanngiarneq toqqaasussanik ajornakusuussagunarpoq, soorunami taakku maluginiagaat aamma allaanerusinnaalluarput. Isaatitsinermiingaanniit aamma arsarfiup iluani suliat assigiinngitsut qanoq naammassineqarnersut tassani apeqqutaaqataasinnaagami. Aamma målit agguataaqqissaarami. Suu. Suu, ukua qatanngutigiit angutitakkut. Suu. Nuka Apialu minutserpaalunni isersimagami pingaartumik angutitaq. IT-79-ermiunut ajunngivissumik uani unamminermi arsarpoq. Suu, takujumaarparput kina uani unamminermi kingullermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarnersoq. Tassalu eqqoriaruminaatsorujussuuvoq. Suu, eqqoriaruminaatsorujussuuvoq. Måli 11-nik nikingagamik 14-3. Atagu kinamita arsarluarnerpaaq ullumikkut unamminermi kingullermi? Aqagu nalunaaqutaq marlunut B-67 aamma N-85 unammiumaarput, sisamanut SAK Young Guns Futsal. Kiisalu arfinernut Aqissiaq aamma I-69, kiisalu arfineq-pingasunut Nagdlunguaq aamma IT-79. Arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqalivippoq. Uani arsarluarnerpaaq aneqarpoq IT-79-iminngaanniit nummer 19, Lars Ole Olsen. Lars Ole Olsen uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Aamma pilluaqquarput, taamaasilluni tassa ullumikkut angutiginersimasut pissartanngorniunnerani ullormi siullermi unamminerit malinnaaffigisavut siulliit naammassipput. Aqagu nalunaaqutaq marlunnguleriarput. Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput, unnuk naalluarisiuk.